hai takote buksong bahai tongbai khakhayo kahno tongmai nei gai nor tini dotono saimano tini ingkha kali puja gai abono ang tini mongia kamio kaisa 37 mile mongia kamio aro kaisa mondir tongoda aro proti boso no kali puja puru ga jaga melango ngo o mela nang tini nai thangui tongo ga hang waspon thai ko to tabuno puila an first time tabuna a mela mongia kami 37 mile tabuna first time thangui tongo melao gai paran boro bai thanai paran boro komo tong paran boro bai thanai gai abono nanen bagai belai excited jak gai kobi sai karai nanen digi thalison hindi Gai tahuk te buksong finally sung melo faisok paikya gai mo video ka voice over ma khake do tamne hingai o jaga buni kes ke asuk block khani kok sai block khani nor kam khananglak tai khanai ba aram nanglak an bagai na voice over ma khakya gai melo sung faisok pakino no yang nuguni ma khana kang ma yang dugan mela o dugan ni jane kam mela dugan nuguni ma khana gai tabuk khasuk borok bai hodo sung mane tabuk sanjao sung faisok pai ko tabuk 6 ta 7 ta baji ko abano tabuk asa borok kri ko borok bangana tesa hor thugui ni khakhayo gai yang okhai kosuk saka tongtei mela ni view ekdom naithok tongui tongo view rok kongma dugan ekdom sungra raikno naithok tongui tongo
Kaya khai mela achukmani tela sakao kaisa mat ground kotoma norya nugui namakana o jaga o jara mwtaio buchna hinui tongnai rok ni bagui borok ni bagui kaisa nok tangjak o jaga kaya khai mondir nahare ekdom light rok riwui naithotok ekdom light kologma rok riwui ekdom naithotok sajagui tongnikha borok o jaga o oro no kwbangma borok phai mom sogo baksa buch bongnai tongkha buch bogo nore nugui mankhana gate rok bo nahare ekdom Diwali festival 2024 hinui rwkha naikhe naithotok sajagui tongnikha light rok riwui kuchuk saka rogo. Kai mo kha third mondir bo mo ground ni teksa kuchu tila sakao mo mondir haino hai nga oro bo norong ya nugui ni makhana o third mondir bo kungma borok phai oro bo kungma borok no mom sopoyo khulum phai oro bo kai tahote buksong tini musung no ungsinai norbo tomong o mela o phaine musungui tongkha hingke o mela wngkha mongge kami 37 mile norok proti boshor kali puja puro o jaga phainai mano gai na tapana channel no subscribe khai subscribe khana di tai like comment share khana tapok di jotono no happy Diwali hambai.